Ini yang alat yang kita perlukan, kunci 12 sama dengan ini bunga. Buka ini apa ini? Saya coba dulu. Sudah kita buka bawah di sini, ini tinggal kita cabut di bawah sini dan dekat ya. Kita soket dikit di sini tengah, sama sini. Sini ada posisinya untuk soketnya. Jadi di sini ada ini. Sekarang tinggal kita buka klakson. Kita buka pakai kayak kunci 12. Udah. Kita menggunakan piala. Ya. Sama 500 di stereo dia. Jepang. Soket-soketnya pasang. Ini sudah posisi. Ini kita coba soketnya. Kita pasang di sini. Udah di sini teman, kita akan coba suaranya. Ini suara klakson pas udah ditutup. Ini semua kaca. Semua tertutup. Ini ke sana. Oke. Kembali. Tapi sebelum pasang, ini harus cabut dulu. Cabut ini.
lepas masuknya semua, ikat ini sama di sini. Masukkan yang ini, ikatnya yang terakhir. Demikianlah pemasangan klason PIA. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.